Kemudian masih diriwayatkan oleh Sayyidina Al-Barra bin Azib, beliau berkata, "Ma ra'aitu min sidimmatin kullati hamra ahsan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Aku tak pernah melihat orang yang berambut panjang terurus rapi dengan mengenakan pakaian berwarna merah yang lebih tampan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Ini Sayyidina Barra bin Azib, karena beliau menceritakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sebagaimana diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi, betul-betul ketika itu tuh fokus menceritakan pemakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam, cara beliau berpakaian, cara beliau menyisir rambutnya. Dalam hadis lain diceritakan, beliau menyisir rambut dibelah dua, kemudian beliau menyisir sebelah kanan. Yang pertama ke arah kanan, baru kiri. Sunnah mun dinamon tidak? Sunnah mun pada marsuri ita belah dua dulu di tengah, kemudian sisir ke kanan, ke kiri, baru belakang. Nabi Muhammad SAW juga pernah disaksikan oleh sahabat, begitulah cara Nabi bersisir, menyisir rambutnya yang mulia. Rambut Nabi Muhammad SAW panjang sampai ke bahu, tidak terlalu lurus dan tidak terlalu keriting. Di rambut beliau ikal, nasantak negisna, tidak terpasari-sari deh. Allah mudah-mudahan masuk kita mengidata. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Jadi Sayyidina Al-Barra bin Azib menceritakan, tidaklah aku pernah melihat seorang yang berambut panjang yang paling terus rapi rambutnya kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya kalau kita laki-laki sanggup untuk memanjangkan rambut dengan syarat diurus rapi, berpahala sunnah. Setiap helai rambut, insya Allah rambut panjang kita akan bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebaliknya, kalau berambut panjang tapi tidak terurus, jabak semua ini nangkut, potong kasih pasti. Ampun terurus. Kemudian berambut panjang juga dikatakan oleh para ulama kalau tidak dapat disesuaikan dengan muka, maksudnya tidak sesuai dengan mukanya, rambut panjang tapi tidak pas dengan mukanya, maka itu juga tidak disunnahkan. Jadi sesuaikan juga dengan muka. Kalau kira-kira kita berpanjang pas dengan perawakan muka kita, sunnah, berpahala. Tapi dengan berambut panjang tidak pas dengan mukanya, menjadi bahan ejek-ejekan orang, bahan olok-olokan orang, maka tidak disunnahkan. Itu fatwa daripada para ulama kita. Kemudian lahu sya'run yatbibu kibaih, dan baginya rambutnya mencapai kedua bahunya sampai ke bahu. Bu'aidu ma baina mankibain, bahunya bidang seperti tadi, indah dilihat. Lam yakun bil qasir wala bil tuqil, Nabi SAW tidaklah berperawakan tinggi, terlampau tinggi, dan tidak terlampau rendah. Jadi sedang-sedang saja semua di badannya itu deh. Indah magincang tu, indah mapendek tu. Wasumma qal waruwi an Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah, diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah. Apa kata beliau? Lam yakunin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil-tawil wala bil-qasir. Tidaklah Nabi SAW itu terlalu panjang dan tidak terlalu tinggi, sama dengan riwayat Al-Barra bin Azib. Sya'nul kaffaini wal qadamain, telapak tangan dan kaki beliau itu terasa tebal. Telapak tangan dan kaki beliau terasa tebal, maksudnya berisi. Ya. Wa thumma dhahmur ra'si ba'lul karadisi tawidul masrabah. Kepalanya terlihat nampak besar sesuai dengan bentuk tubuhnya,
kepalanya terlihat nampak besar sesuai dengan bentuk tubuhnya. Demikian juga tulang-tulang persendian beliau nampak gagah berwibawa. Bulu dadanya memanjang. Bila beliau berjalan, berjalannya gontai seakan beliau sedang turun dari tempat yang tinggi ke tempat yang rendah. Maksudnya mengantar. Ipas naik indah ipas get sosak, tapi ipas naik ipas mengantar. Perdalan naik benar-benar berwibawa. Tidak pernah aku melihat orang seumpama beliau, baik sebelum maupun sesudahnya. Maksudnya yang paling indah melebihi beliau, baik yang aku lihat sebelum aku kenal beliau maupun sesudahnya, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Makanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib adalah anak paman beliau sekaligus menantu beliau sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyidina Ali lah terlahir 3 cucunya yang mulia yang menjadi penerus darah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah cucunya yang mulia daripada Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, itu istrinya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Itulah 3 anaknya yang terlahir, yaitu Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain dan Sayyidina Muhsin. Ada 3 bersaudara anak Sayyidatuna Fatimah, Hasan, Husain, Muhsin. Cuma Muhsin ini kurang terkenal. Kenapa? Karena beliau wafat ketika kecil. Sayyidina Muhsin, Hasan, Husain, Muhsin. Jadi dari Hasan dan Husain lah, alhamdulillah, keturunan Nabi Muhammad SAW terpelihara sampai hari ini. Dari Sayyidina Hasan wal Husain. Jadi dari keturunan Nabi Muhammad SAW sebenarnya banyak ya, tapi yang terdeteksi ya, karena dari Sayyidina Utsman ada juga, dan Sayyidina Utsman juga menikahi Zunnurain, itu 2 Zainab dan Ruqayyah, 2 putri Nabi Muhammad SAW yang dinikahi oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Tapi yang benar-benar beliau i'tiraf di dalam hadisnya, kata Nabi SAW, setiap Bani Adam itu dinisbahkan kepada ayahnya kecuali anak Fatimah. Anak Fatimah dinisbahkan kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya setiap keturunan Fatimah akan dinisbahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan kepada Sayyidina Ali. Seharusnya kan kepada Sayyidina Ali, tapi tidak. Nasab keturunan Fatimah dinisbahkan kepada ayahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu karena Nabi terus yang bilang, Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung bilang, kecuali Fatimah maka anaknya dinisbahkan kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kemudian satu hadis lagi diriwayatkan juga daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Beliau berkata, Rasulullah SAW tidak berperawakan terlalu tinggi dan tidak pula terlalu pendek. Beliau berperawakan sedang di antara kaumnya. Maksudnya beliau apabila berdiri di samping orang yang dipandang tinggi, maka beliau nampak tidak terlalu rendah. Beliau nampak sedang-sedang saja di samping orang yang tinggi. Sebaliknya beliau apabila berdiri di samping sahabat yang orang yang rendah, maka beliau tidak nampak paling tinggi atau paling rendah, tapi beliau juga nampak sedang-sedang saja di samping orang yang rendah sekalipun. Masya Allah. Kemudian rambutnya tidak terlalu keriting berbulung dan tidak pula lurus kaku, melainkan ikal bergelombang. Cantik ya, Masya Allah. Kita lihat pun rambutnya orang-orang Arab yang ikal bergelombang sudah sangat luar biasa tampannya, apalagi dah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badannya tidak gemuk, badannya tidak gemuk, indah mok-mok nabinta.
Kemudian dagunya tidak lancip, tidak runcing. Dagunya tidak lancip, tapi dalam hadis lain disebutkan agak bulat, agak bundar, tidak runcing. Dan wajahnya agak bundar. Betul, wajahnya agak bundar. Kulitnya putih kemerah-merahan, masya Allah, putih kemerah-merahan. Matanya hitam pekat dan bulu matanya lentik, masya Allah, lentik ya, lentiknya asli. Bahunya bidang, beliau memiliki bulu depan yang memanjang dari dada sampai ke pusat. Di sini senantiasa disaksikan para sahabat yang bulunya memanjang dari pangkal leher sampai ke pusat. Telapak tangan dan kakinya terasa tebal, maksudnya berisi. Bila beliau berjalan dengan tegak, seakan-akan beliau turun ke tempat yang rendah. Yang seperti itu. Di antara kedua bahunya terdapat khatamun nubuwah. Di sini, di bahu, di belakang terdapat khatamun nubuwah. Apa itu khatamun nubuwah? Khatamun nubuwah adalah cap kenabian, cap kerasulan. Itulah pertanda beliau benar-benar seorang rasul. Sebagaimana termaktub dalam kitab-kitab samawi terdahulu, ciri-ciri rasul akhir zaman akan kalian jumpai khatamun nubuwah di mana? Di antara dua bahu beliau. Nah, inilah dahulunya Sayyidina Salman Al-Farisi. Beliau berjalan daripada negeri Iran sekarang, Parsi. Beliau berjalan mencari kebenaran apa yang beliau pelajari dalam kitab Injil, Injil yang asli. Karena beliau di situ disebutkan bahwasanya ciri-ciri Muhammad di akhir zaman, penutup para nabi di akhir zaman, para rasul di akhir zaman adalah terdapat cap kenabian yang berada di antara kedua pundak. Inilah yang beliau berjalan daripada negeri Iran ke Madinah ketika itu. Ketika beliau menyaksikan cap khatamun nubuwah Nabi Muhammad SAW, maka beliau semakin yakin bahwasanya Nabi Muhammad SAW adalah penutup para nabi dan rasul. Makanya beliau memutuskan untuk masuk ke dalam agama Islam. Sayyidina Salman Al-Farisi. Jadi bagaimana bentuk khatamun nubuwah? Ia adalah daging yang menonjol. Daging yang menonjol yang ditumbuhi dengan bulu-bulu halus, kira-kira sebesar telur puyuh. Ini menonjol di bahu Nabi SAW. Kalau di sekarang itu ada dituliskan Muhammadur Rasul, la ilaha illallah wa tawajjah haitsu syi'ta. Yang itu sudah menjadi azimat sekarang kan, tawajjuh haitsu syi'ta fa innaka mansur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la syarika lahu. Itu. Diriwayatkan ada satu riwayat mengatakan itulah tulisan yang ada di khatamun nubuwahnya Nabi Muhammad SAW. Itu pertanda, salah satu pertanda ciri-ciri di tubuh beliau bahwasanya yang termaktub di kitab-kitab terdahulu, kitab samawi terdahulu, bahwasanya salah satu ciri kerasulan Nabi Muhammad SAW adalah terdapat khatamun nubuwah di antara dua bahu beliau. Kemudian bila beliau berpaling, maka seluruh badannya ikut berpaling. Nah, ini juga sunnah yang sangat penting. Apabila kita berbicara dengan sahabat kita, dengan kawan kita, jangan disampingkan seperti ini. Ya dong. Ini menyalahi sunnah Nabi Muhammad SAW. Apabila beliau berbicara dengan orang di sampingnya, beliau akan memalingkan seluruh dada. Seperti itu. Beliau apabila berbicara dengan sahabatnya tidak pernah menyampingkan seperti itu. Nabi SAW akan memalingkan dadanya. Masya Allah. Pada kiri beliau tetapkan dadanya ke sahabat. Ini salah satu adab memang yang juga kadang kita lupa, silap ya. Adab yang satu ini. Nabi Muhammad SAW maka seluruh badannya ikut berpaling. Seluruh badannya ikut berpaling akan menghadap siapa yang beliau
uh, ajak berbicara ketika di antara kedua bahunya terdapat khatamun nubuwah, itu tanda kemudian sudah beliau memiliki hati yang paling pemurah di antara manusia, paling pemurah. Pemurahnya Nabi Muhammad SAW, ya Allah, luar biasa. Mungkin sedikit pun sedikit mungkin mudah-mudahan bisa kita tiru, tapi secara keseluruhan mungkin sangat susah untuk kita tiru. Bagaimana tidak? Pernah suatu ketika Nabi Muhammad SAW dia hadiahi satu baju baru yang sangat indah, dan Nabi Muhammad SAW sangat suka kepada baju ini. Setelah dihadiahi oleh sahabat baju yang indah yang baru ini, beliau bergembira. Terlihat di mukanya beliau bergembira sekali menerima hadiah. Beliau masuk ke dalam rumah beliau langsung memakai baju untuk menggembirakan sahabat yang telah menghadiahi baju ini kepada beliau. Beliau langsung pakai dan beliau langsung keluar memperlihatkan baju baru yang baru dihadiahkan oleh sahabatnya. Masya Allah. Tiba-tiba datang sahabat, ya Rasulullah, alangkah indahnya baju yang engkau pakai. Saya berhajat ya Rasulullah, berikan kepada saya Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhanku. Apa kata Nabi? Kalau kita mungkin tunggulah dulu, saya pakai dulu 1 minggu baru dipakai sudah kau minta. Pada itu kan sholat minta baru pakai dengan mai pailuh kan kita men. Semua pikir mu kan ini men. Engkau Nabi SAW, ya Allah, orang engkau suka. Ya, tunggu sebentar. Nabi Muhammad SAW masuk kembali ke dalam rumahnya, langsung beliau buka baju yang beliau tadi baru bergembira memakainya. Beliau buka, beliau lipat, dan langsung dikasihkan kepada sahabat yang meminta baju itu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala. Ini salah satu contoh kepemurahannya Nabi SAW. Beliau tidak pernah menolak permintaan. Beliau tidak pernah menolak. Suatu ketika juga seorang Arab Badui, ketika beliau menunggang kuda bersama para sahabat, disutup oleh seorang Arab Badui. Arab Badui terkenal dengan kekasarannya. Mereka memang berjiwa kasar karena mereka tinggal di tengah-tengah padang pasir yang tandus. Maka jiwa mereka pun senantiasa panas, ya, sepanas padang pasir yang Masya Allah kalau 50 derajat Celcius seperti kita berada di atas bara api. Ya, ada satu musim di Mekah yang terkadang itu kalau kita lihat pengukur suhu di atas 50 derajat Celcius, berarti setengah air mendidih. Nah itu panasnya, tidak tahan. Kalau kita keluar rumah tidak tahan, masuk lagi ke dalam. Iya, kalau langsung hawa panasnya itu tidak tahan. Itu di Mekah. Ada biasanya di bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu terjadi. Akan ada satu hari yang biasanya suhunya itu lebih daripada 50 derajat Celcius. Tidak tahan. Itu di bulan Ramadan. Hanya disebut bulan Ramadan. Apa itu Ramadan? Ramadan berasal dari kata Ramad. Ramad membakar. Ramadan bersangatan membakar, lebih membakar lagi. Hanya di bulan Ramadan itu memang suhunya sangat-sangat membakar. Di samping juga insya Allah bulan Ramadan adalah bulan pembakaran dosa. Jadi pas lahir batin pas. Lahirnya suhunya sangat panas di bulan Ramadan, batinnya bulan itu insya Allah adalah bulan pembakaran dosa kita insya Allah. Mudah-mudahan kita jumpa Ramadan yang akan datang. Amin amin ya rabbal alamin. Sotik naik. Nah, jadi sampai di mana tadi? Cerita yang terbengkalai. Seorang Arab Badui ketika beliau menyetop Nabi Muhammad SAW, dia lihat Muhammad datang, dia stop, berhenti. Nabi Muhammad SAW berhentikan kudanya. Lantas datang Arab Badui ini menarik rida Nabi SAW. Dia tarik dengan keras, sampai leher Nabi Muhammad SAW terluka. Bekas daripada rida yang ditarik oleh Arab Badui ini. Lantas dia berkata, ya Muhammad, berikan kepadaku apa yang Allah berikan kepadamu. Lantas para sahabat yang menyaksikan ini
tariknya pedang dan dia hampir saja menebas leher si Arab Badui ini. Kata Nabi, jangan tahan, kata Nabi SAW. Nabi SAW tersenyum kepada Arab Badui ini dan beliau berkata, berikan kepadanya apa yang dia minta. Allahumma salli wa sallim mubarak alaihi wa ala alihi. Nah, itu banyak lagi dalil-dalilnya tentang kepemurahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidina Ali bin Abi Thalib kembali menceritakan hadis ini. Beliau memiliki hati yang paling pemurah di antara manusia. Ucapannya merupakan perkataan yang paling benar di antara semua orang. Perangannya amat lembut dan beliau paling ramah dalam pergaulan. Paling ramah. Nabi SAW paling suka bercanda. Paling suka bercanda. Ketika seorang nenek-nenek datang ke hadapan beliau sambil menangis, ya Rasulullah, sampaikan kabar kepadaku. Aku ingin bertanya kepadamu ya Rasulullah. Ini perkara yang sangat penting ya Rasulullah. Apa itu wahai nenek? Kata Nabi SAW kira-kira, ya Rasulullah, apakah aku ini nantinya akan masuk syurga ya Rasulullah? Katanya. Apa jawab Nabi SAW? Mohon maaf nenek tidak akan masuk surga, kata beliau. Menangis nenek ini, meraung-raung di depan Nabi SAW. Menangis sejadi-jadi di depan Nabi SAW. Lantas Nabi tertawa. Nabi SAW tertawa. Ya Rasulullah, kenapa engkau tertawa? Apakah engkau berbahagia aku tidak masuk syurga, kata nenek ini? Bukan, kata Nabi. Nanti di dalam syurga tidak ada nenek-nenek. Nanti dalam syurga kita yang muda-muda, nenek nanti jadi muda. Itu maksudnya. Baru tertawa lagi nenek ini. Baru boleh berbahagia. Itu candanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Candanya betul, ya. Bukan canda yang berdosa, tetapi candanya betul. Memang nantinya insyaAllah kita di dalam syurga seperti yang Nabi SAW katakan, tidak akan ada lagi yang namanya tua di dalam syurga. Tidak ada lagi yang namanya kelahiran di dalam syurga. Tidak ada. Kelahiran, tua, tidak ada. Dalam syurga nantinya umur manusia sebaya. Uruban atsraba, sebaya umurnya. Dalam kitab Hadir Al-Wah ila Biladil Afrah, di situ disebutkan umur manusia mulai Nabiullah Adam alaihissalam sampai nantinya ke manusia akhir zaman umurnya sebaya. Berapa umurnya? Yaitu umur kematangan manusia 33 tahun. Masya Allah. Jadi nantinya kita dalam syurga sebaya dengan Nabiullah Adam alaihissalam, sebaya dengan Nabi Idris alaihissalam, sebaya dengan Nabi Yusuf alaihissalam, sebaya dengan Nabi Muhammad sallallahu dalam perkara umur. Bukan berarti nanti kita sebaya dengan mak ayah kita, ayah dan umat kita panggil, hey bro, gitu. Tidak, ya. Kita tidak bersopan. Kita panggil ayah terhadap ayah kita, kita panggil ma, ummi terhadap mak kita. Pada anak kita panggil anak, sama cucu kita panggil cucu. Ya, tetap bersopan walaupun sebaya. Dan insya Allah nantinya dalam syurga bahasa kita cuma satu. Tidak ada lagi bahasa Mandailing, tidak ada lagi bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Spanyol, semua musnah. Yang ada cuma bahasa Arab.